Sanaqigaavit takorloornaqaatit ungaseqisumi najugaqartutit. Piniariartitsisartutut takornariartitsisartutullu namminersortoq Carl Jørgen Enoksen takornarialerisutut kingornalu piniariartitsisartutut aallarnisaleruttortoq aallakaatitassiani immikkoortuni marlunni sammillugu 2020-mi ukiakkut TV-kkut isiginnaagassiaraara. Namminersorluni aallarnisaqqaalerami suliffini aalajangersimasoq tigummiinnarallarlugu feriani atorlugit takornariartitsineq piniariartitsisarnerlu ingerlateqqaarpaa. Kingornalu taakku kisiisa suliaralugit inuussutissarsiutigilerlugit namminersortunngorluni. Carl Jørgen Enoksenip namminersortutut qanoq ingerlanersoq paasisassarsiorfigilaarniarlugu uterfigaara. Nalunngilarami taamani suliffini aalajangersimasoq qimallugu namminersortunngorluni aallarnisaruttulersorlu nualluussuaq corona takkuppoq. Nunarsuatsinnilu angallannermut killilersuingaatsialerluni. Carl Jørgen Enoksenillu sullittagai nunani allani tikittarmata allarpassuit assigalugit inuussutissarsiorniarnermini eqqugaasunut ilaavoq. Aallarterlaajuvunga taamani corona takkummat isertitakitsuarakasivunga piniartitsisarneq eqqarsaatigalugu taamanikkut. Tassuunartaatigut annertunerusumik uannut eqquigami. Ukua ikiorsiissutinik taagugaat atuutileraluarput kisianni uannut atorsinnaavallaaratik iluamik. Taamaattumik eqqugaanera allanut takornariartitsisunut sanilliullugu annertunerusorusarpara uanga. Pissutigalugu tikittussaraluakka tikissinnaajunnaavipput oqartussatta tassa politikkeritta aalajangermassuk avataaninngaanniit tikittoqaqqusaajunnaarluta. Tassa taamaammat pikkunarsimavoq aallartinnera taanna. Aallartileruttortunga corona takkulluni taamatut. 2020-mi marsimiit 2021 ilarujussuaq ilanngullugu coronami siaruatsaaliivisoqarnerani Carl Jørgen Enoksenip piniariartitassamini takornariartitassaminilluunniit sullisserpiarsinnaanngilaq. Allaammi 2022 aallartisimalereersoq killilersuinerup kinguneri suli malunniuteqqasimapput. Aamma eqqugaaqqaavunga tikissinnaasut taassuma corona kingorna nalornerrattut aamma arlaqaramik tikikkusukkaluarlutik nunami tikitassaminni nunaminni inatsisit qanoq innersut taakkua aamma aporfiugamik. Erloqinarpoq taamatut. Kisianni allatut eqqarsartariaqarsimavunga, imatut utaqqiinnarnanga nalunngilara takornariat tikittussaajunnaartut aamma takorloorsinnaalerpara siumut, utaqqiinnarsinnaanngikkikka ikiorsiissutit imaluunniit allanik ikiortariaqarninni suaartarusaarlunga uninngallunga taamatut. Taava allatut ingerlasariaqalerninnik allanik suliassanik ujartuivunga. Angallassisarnera atorlugu taavalu allatut suliassanik pigisakka atorlugit suliassanik ujartuivunga taamaalillunga iluatsitsillunga suliassaqartarlunga. Nualluussuup siaruatsaaliorneqarnerani nunat akornanni angallattoqarpiarsinnaanngimmat nunarsuatsinni nunarpassuarni innuttaasut kaammattorneqarput nammineq nunaminni angalallutik nunartik takornariarsinnaagaat nunatsinnilu tamanna aamma kaammattuutigineqarpoq. Taanna aqqutigalugu uanga atortukka pigisakkalu atorlugit neqeroorusiorpunga nunaqavissunut. Aamma atorneqartumik taamatut. Nuannersorujussuarmillu ilaatigut ingerlatsisarlunga nunaqavissunut takornariartitsillunga. Soorlu ATV-eqarama ATV-kka eqalugaarsunnukaateriarlugit angallassillunga taakkunga qaqqatoqqamut qaqqap qaavanut. Taavalu aqqutaaniikkami itillugu iluani kangerluani qivittup inigunikuusimasaa. Tamakkua alutornartut nuannersorujussuit takutipparlugit taamatut tunisassiorpunga. Taavalu Kangerlussuarmi illuaraqarama biilillu. Aamma taakkua atorluarlugit aamma taamatut nunaqavissunut neqeroorusiorlunga iluatsittumik misiliivunga taamatut. Kisianni imatorsuunngitsoq. Taamanikkut aamma periarfissaq annikikkami avammut saqqummiussinissamut Nalornerrattoqarluni soorunami aamma taamanikkut nunatsinni corona nalaani. Taamaammat imatorsuaq ulapititsinngilat tassa taakkua nammineq neqeroorsiornerat taamatut nunaqqatitsinni. Eqqaasinnaavara, angallatakka nuannisagaangaarmata ataatsit, arlaleriarluta ATV-nik Qeqqatoqqamukaratta silagissorujussuaq qatsungalluni umiatsiaaratta seqinnaralluni nuannerluni aasakkut aasarissoq. Taava Qeqqatoqqap qaanoq qaqileratta, ilaasukka nuannisagaangaaramik isikkivik pikkunarluni assut silagilluni. Tusaasinnaallugu tununni ilaasora nilliarpaluttoq isikkivimmut pigatta. Nilliaannaq, nilliaannaq nuannisagaangaarami. Taavalu qissaserluni aamma, aammalu taakkua aamma arlagut qiasimallutik. Tassa taama nuannisartigipput taakkua misigisassaq nuanningaarmat qivittup inaanukaateriarlugit, qivittup inigisimasaanukaateriarlugit, Qeqqatoqqamukaallugit nuannersorujussuugami taamatut misigisassarsiortitsisimanera taamatut. Taanna immikkuullarissutaa eqqaasinnaavara. Angallannerup killilersuiffigineqarunnaarnissaa Karl Jørgen Enoksenip nunanilu allani suleqatigisartagaasa alaatsinaappaat pissutsit nalinginnaaleqqippata piniariartitsisarnertik ingerlateqqinniarlugu sullitassaminnik utaqqisoqaramik. Coronani aallartinngitsorlu sullitassaqalernikuuvunga tassani. Ilaatigut kinguartitsiinnarput taakkua. Ukua suleqatigisakka agenterisakka soorlu attaveqarneri ingerlaannarput tassani ilaa. Nalornivugut tamatta soorunami qanoq iliussanerluta. Taava kisianni attaveqartarnigut ingerlarusaarput paasiniaanerit, inatsisit qanoq innersut tamakkua ingerlarusaartuaannarput. Periarfissat ammariartornerit tamakkua attaveqaatit ingerlaannaavipput attaveqartarnigut. Nunarsuatsinni piniartartut klubbeqarami aamma. Tassa taanna aqqutigalugu nalunngisaqaleriartuinnaavippunga taava tamakkua attaveqartarlutik. Soorlu agentit taakkua ussassaarisarput soorunami aamma piniartissimasakka oqaluttuartarnermikkut taava nassaarisarpaannga e-mailera pillugu tamakku attaveqaatissakka. Corona qaangiutiiminiariarpat utaqqisuuteqareerpunga arlalinnik. Taamaalillunga periarfissamik atorluaallunga aallartilluaqqippunga taamatut. 2023 nalinginnaanerpaanngupajaarpoq taamatut tassami. Soorunami suli inatsisit nunani allani inatsisaasartut allallu nunatsinnilu taakkua suli akunnattuungassutaalaartaraluarput kisianni nalinginnaanerulerpoq qujanartumik. Angallannermi killilersuinerit qaangiussimalermata piniariartitassani takornariartitassanilu nalinginnaasumik sullissinnaanngoqqippai. Nutaartaqartuaannarput tikittut. Nutaarpassuit soorunami tikerarput. Aamma nunani allaninngaanneersunik tikittoqarpunga soorlu Peruminngaanniit Argentinami, Spaniami nunani assigiinngitsunik tikittoqarnerulerpunga. Karl Jørgen Enoksenip takornarialerisutut piniariartitsisartutullu aallarteqqaarami tuluttoorpiarsinnaanani aallartissimalluni aallakaatitassiani marlunni sammineqaqqaarami oqaluttuarinikuuaa ullumikkulli tuluttoorsinnaanini pitsanngoriartorusaartoq oqarpoq. Soorunami atugarileriartuinnavippakka oqaatsit allattariarsorneq, allanneq, oqalunneq. Taakkua sullitanni atortakkagut oqaatsit uteqattaartarput, apeqqutigineqartartut taakkuukkajupput. Taava ilikkariartornarput atuleriartornerani. Tamakkua ilikkariartornerani aamma sapernarunnaariartorpoq nammineq attaveqarsinnaaneq. Ilaanni attavigineqartarpunga tassa agenterisakka, sullitakka, sullinnikuusakka toqqaannaq sianertarput. Taava ajornannginnerakasiuvoq oqinnerullunilu attaveqaqatigiinnissaq. Namminersorluni aallarnisaqqaalernermini tuluttoorpiarsinnaanani sullitassaminik tuluttut oqalulluni oqaloqateqarniaqqaalerami allaanerusimaqaaq. Sianerluni attaveqaqqaarmat pissangallunga allaat tigulerakku oqaluuttussanngorlugu. Aatsaajussuarlu oqaluutilerlugu kisianni attaveqatigiittareerluta. Pissanganartarnikuuvoq taamatut. Ila pissanganarpoq siullerpaamik taamatut eqqarfigineqarluni tigusariaqarlugu. Oqaluttariaqarlugu ila. Puiornerlu ajorpaa siullermeerluni takornariartitsiniarluni Ilulissat mittarfianiilluni sullissinnaasaminut takornariarusussinnaasunut nammineerluni toqqaannaq saaffiginneqarami. Tuluttut pikkorinngilanga, kisianni maanngaanniit aallartinnanga piareersarnikuuvunga neqeroorusiassakka allaat paaparamik immiussereernikuullunga qiortaqattaarlugit suut angallassinermik neqeroorutiginiarlugit. Taava siullerpaarpaat mittarfiliartussaallunga nalunagu timmisartorsuarminngaanniit ilaasimasut. Taakkua tassa neqeroorfiginiartussaallugit angallassinermik. Taamanikkut mittarfiliarnerinnarluunniit kajungernaappoq nalunagu toqqaannartumik saaffiginiarsaralugit tikittussat. Eqqarsaatigisarpara takorloorlugu inngiliutimaani immaqa taamanikkut uteriffigisimagaanga ila mittarfimmulluunniit isernissara aarlerigaluarpara taamanikkut. Takorloortarpara inngiliutima mittarfimmut eqqukkaanga ajallunga ilummut aaqqakkua suliassat qamani suliniarat. Allaat taamatut takorloortarpara aallartinniarneq pissanganangaarmat taamatut nammineq. Maqaasisaqassi takunasi sapertarakku. Qimmallunga misigisarpunga takugussi. Karl Jørgen Enoksenip siusinnerusukkut oqaluttuareernikuuaa piniariartitsisarnermini sulisorisartakkani nunatsinni piniarnermi ilisimasaqarnissaat misilittagaqarnissaallu pingaartikkini aallartinnerminiillu arlalippassuit suleqatigisarsimavai ilai aalajangersimanerusumik suleqatigisarlugit. Sarfannguarmiunik aalajaatsinik sulisoqarpunga. Aasaq suleqatigiippoq kinguaariit pingasuullutik. Nammineq ataataga takornarialerisuusarnikuuvoq. Taavalu nammineq aallartinninik suleqatigisarlunga. Taavalu aasaq aamma ernera sulisorilerlutigu pikkorissorujussuulluni ingerlalluarluni nuannersumik suleqatigalugu. Neqilerisorujuagut angajoqqaavi taava kaateralugit taakkua ikiortigilluartagara erneralu. Nuannarisorujussuusarpaat takornarissat taamatut kinguaariit pingasut sulisut takusinnaallugit taavalu oqaluttuuttaratsigit aamma taakkua kinguaariit pingasut takornarialerinermi ingerlataqarnikuusut guidiusarnermi. Qujassutigisarpara assut inuit tunniusimasut suliassatik nalunngilluaraat ataqqinnittut piffissami sullitassanut piareersarluartartut taakkua nassaarisimagakkit naak aallartilerami nalugaluarlugit kikkuunersut. Tassa taanna pingaaruteqarpoq taamatut nalunnginnittunik sulisoqarnissaq. Suleqatigisartagaasali ilai aamma namminersorlutik ingerlagamik tamatigut suleqataanissaminnut periarfissaqartannginnerarpai. Soorunami aamma taakkua suliffeqartarami soorlu aalisartuupput, piniartuupput, namminersortuullutik. Taava ilaatigut pissarsiniarneq ajornartarpoq taakkuninnga soorunami nammineq aallutatik aallukkusuttaramikku. Kisianni ataasiakkaanik aalajangersimasunik sulisoqarpunga. Piniariartitsinermili ataatsimi piniariartitat qanoq amerlatiginerit apeqqutaallutik suleqatigisassaatit qassiunissaannut aalajangiisuusinnaasartut Karl Jørgen oqarpoq. Assersuutigalugu piniartitassavut sisamaappata taava tallimaarusuttarpunga nerisassiortussaq ataaseq. Tupermi imaluunniit illuaqqami piareersartussaq nerisassiorluni torersaassilluni. Taava inuit taakkua sisamat takornarissat sisamat ilagissavaat immikkut piniartillugit. Ilaannikkut marluinnaasarput piniartussagut tikittut, taava marluinnaagutta. Taava immaqa assersuutigalugu umiatsiarutta piffimmut ataatsimut. Taava avissaagut ilaannikkut taamaalisarpugut. Takornariaq ataaseq, guiderlu ataaseq arlaannik pisukkunik. Taava takornariaq aappaa, aammalu guidi aappaa arlaannik pisussapput, soorlu taamatut karateqarusuttaramik takornarissat. Taamatut avittarpugut, agguartarpugut. Piniariartitat nunanit assigiinngitsuneersuusaraluarlutik nunatsinni piniartitsisartunut attaveqartarnerminni aamma tuluttut oqaatsit atornerusarpaat, piniartitsisullu akunnerminni tuluttoorsinnaasoqarnissartik Karl Jørgen Enoksenip qulakkeerniartarlugu oqarpoq. Soorunami pisinnaagaangama sulisussarsiortarpunga tuluttut pikkorissumik, arlaannik paatsuussagutta taava nutserisinnaasumik taamatut. Taanna ilaatigut ajornartarpoq taamaattumik pissarsiniarsarineq. Ukua karaterisartakkakka piniartut, ilai tuluttoorsinnaaneq ajorput, ilai tuluttoorsinnaasarput, ilai tuluttuulaarsinnaasarput. Kisianni soorlu uanga nammineerlunga misiginikuugakku feriarfitta arlaannut nunaqavissunut sullitsilluta angallatsilluta. Pingaarnerpaavineq ajorpoq taanna tuluttut pikkorittariaqarneq. Kisianni misigisassarsiornissaq angallanneqarluni nunamik nalunnginnittumik nunaqavissumik taannaasarpoq pissarsiassaq annerpaasartoq. Taamaammat tuluttoorsinnaaneq aporfiuneq ajorpoq. Soorunami misilittagaareersut taakkua misilittakkat pingaarnerpaajusarput. Piniariartut takornariartulluunniit ungasissumit aggertarmata pitsaasumik sullinneqarnissaat Karl Jørgen Enoksenip pingaartilluinnartarlugu oqarpoq. Namminerli aamma suleqatigiittut naligiillutik suleqatigiittarnissartik pingaartuunerarpaa sullissinerup pitsaasuunissaanut aalajangiisuulluinnartarmat. Ila, isumaqarpunga takussaavallaartoq ittunngoraanni imaluunniit qaffasinnerusumik atorfinikkaanni taava suleqatit ammut isigalugit nammineq pavugarsuaq inissilluni suliassanullu tunniusimavallaarani ingerlasarneq taanna sullissilluarnerunnginnami sullitanullu kingunerluttarluni. Tassami pingaartittarisarakku taanna assigiimmik suleqatigiit pissasugut imaanngitsoq suleqaterput ataaseq allaninngaanniit qanoq, imminut qaffasinneruniarsaraluni pippat taava suleqatigiinneq equngalissaaq. Assigiimmik tamatta pingaartitarisarpara taanna sulissasugut. Imaanngitsoq sulisitsisuugaanni naalakkeqattaarlugit isumaat tusarniarnagit taamatut sullissilluartoqarsinnaanngilaq. Uanga isummani sullissilluarneq tassaavoq sulisitsisoq imaluunniit suliffeqarfimmik piginnittoq tassaanerpaasussaavoq qimunnerpaasussaq. Atugarissaartittariaqarput sulisorisassat aamma sullissilluarniaraanni pingaarnerpaatut. Assersuutigalugu ukiuunerani piniartitsigatta illuaqqamiippugut, uagut illuaqqap immikkoortuani ineerikasik qiianartartoq. Karaterisakka siniffinni sinngupput issiavik siniffinngortartut ilaa. Taava uanga natermiippunga, natermi nillernerusumik tassa imaappoq. Pingaartittarpara sulisorisamma uanninngaanniit atugarissaarnerunissaalluunniit ilaa. Tassa taamatut ingerlasussaavoq sulisitsisoq sullitat pitsaanerpaamik tunniussiffigissagaanni. Piniariartitat takornariartitalluunniit allaanerulaartumik misigisaqartinnissaat Karl Jørgen Enoksenip misilikkusullugu takorloortarsimavaa periarfissaqaleriaramilu kulturilerinermi ingerlataqartoq angalaqatigalugu. Sullissineq pitsaanerutikkusuttuaannarlugu eqqarsartarama taamaalillunga misilerusuttarpunga arlaatigut takorluukkannik piviusunngortitsisarlungalu. Takorloortuaannarnikuugakku erinarsortartumik arlaannik sulisoqarlunga, soorlu igasoqarlunga imaluunniit karateqarlunga. Okay. Ukiut misilikkatsigu taamaattumik sulisoqarlunga tassami kulturilerinerup tungaatigut nalunnginneqarluartoq nunatsinni Miki Jakobsenip qujanartumik Nuummi naapinnerani eqqartueqatigeriaratta, pileritsakkami imaallaat misilippara igasutut arlaannik nerisassiortutut atorparput taamani. Taamaalillunga takornarialerinermi ilaanni nuannerluinnartumik unnukkut appisimaarujoortaratta guitarerujoorluni arlaannik aliikkusersuerujoorluni. Taava unnukkut arsarneqaleqqaartut appisimaaleruttortugut aamma arsarnerit alutorsaatigileramikkit takupallallugit anillallutik alutorsaatigivaat appisimaarnitta nalaani. Nuannarisorujussuuara taamatut appisimaarfigineqalaarneq. Taamaalilluta misilippara imaallaat taamatut takorluugara piviusunngortillugu. Nunatsinni uagut nammineq kalaaliminertuuttarnerput kultureraarput pingaartittagarput. Karl Jørgen Enoksenillu piniariartitaminut takornariartitaminulluunniit misigitikkusuttarlugu oqarpoq pingaartumik pinngortitami avatangiisit kusanarsilluinnaraangata. Taamaalluta nunarput aasiit alianaalluinnarsoruttortoq aggustimi. Tatsip saatungerpiaq nerriviit ileriarlugu kalaaliminernik sassaallerluta. Nerisitsineq misilipparput tatsip saatunginnguani qatsungasorujussuaq kialluni ippernaqarani nuannersoruttortoq. Tatsimut saallugit sumi tamaani eqaluit imisartut eqqaanni. Tassa tamakkuaraannguit isumalerujorujussuupput takornarissat nuannersumik misigitinnissaannik. Sila nuannerluni atoruminarsilluinnartaraluartoq nalunngilarput allanngoriasaarsinnaasartoq angallavigiuminaassillunilu. Karl Jørgen Enoksenikkullu piniariartitsigaangamik silap atoruminaassisarnera naammattoortaannarpaat. Anorlerpat anorersuarput soorunami aallarsinnaanngilagut umiatsiamik, unamminartorpassuusarput tamakkua. Taavalu ilaanni piniartitsivitsinniilluta ulloq taamanna silarluttarpoq. Sialussuaq, nittaalaq, anori. Tamakkua apeqqutaatinnagit piniariartitsineq ingerlattariaqartarparput. Saperngusinnaarpianngilagut silamik. Taamaattorli atugassarititaasut naammagalugit ingerlatsiniartarpugut. Taavalu aamma akerlianik nunarput alianaalsilluinnarfiani ilaanni misigisarpunga uanga nammineerlunga takornariaallunga pikkunartumik nunarput kusanarsigaangat nuannersorujussuusarpoq aamma misigisassaq taanna. Nammineq nuannisaqataalluni alutornarlu. Tassami ila nuna takusaqattaartarpagut piniariartarfigut kisianni alianaassinerani aamma taamatut misinnarsisarami. Qanoq pilluarnarluni pinngortitami kusanartumiilluni minguitsumi alianaatsumi. Tamakkua aamma nuannersorujussuusarput misigalugit.